Yes, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. In ma ineno Tommy Bear TV, man an Mr. Laughter kikome aye tye kedwu i nino matin-ni. Watye ki guest madit tutwal ma en tye kacel kedwa, ladies and gentlemen. Wangeyo ni uh, watye ki uh, kit ma nane awecowu kwede, watye ki guest ma wabedo tye kwede kany uh, i TV kany oluto wek wanen jami ma tye ka timme i area me Northern Uganda. Uh, pien wangeyo ni ca mukene uh, wabedo ki kero me me cuko cwiny bulu ma tye ka timo jami mabeco kit macalo waweco kene i channel man eni wabibedo ki kero me neno ni gin mo keken ma wakelo botwu tye gin maber bot in dok bot in ngat ma ineno wa kare ducu now ka itye ka nenone guest ma mega tye en ma kilwongo ni kom CEO kikome onyo you can call ni dano ma tye kilwongo ni movie director ma pire tek tutwal i Northern Uganda. nyer en anga ki dong kampani me ma en tiyo kwede pire ki dong pingo tye ni watye ka cokke kacel kedwu. Wun ma wutye ka nenowa pi tyen me acel ni pol kare ca mukene ka pud inongowa anonga online ibipenyo ni man anga-gi dok ma gucake ki kwe eni channel ma kilwongo ni Tammi Ber TV ma keliwu jami ducu mapatpat ma lubbe ki lok ma tye i Northern Uganda. Pi tin ni watye on a movie industry, wangeyo pol kare ca mukene wakelo luwer, ca mukene wakelo sports, ca mukene wakelo lutela. Man tin ni watye ki movie industry ma pire tek tutwal in ma itye ka nenowa kenyo itye kacel kedwa wek bene nongo icuk cwiny latin awobi eni ma en tye ki industry ma mege ma ocakke pud manyen ma mwonya tutwal dok watye ka mite olo to wacuk cwinye bene wek jo mukene ma twero miyo yere kony bene okel yere kony. Ladit amito ajoli kong i program man pi nino matin ni in kono kilwongi ni anga ka iminiwa introduction mo maber wek olo to jo ma tye ka nenowa ki jo ma tye ka winyowa bene gubed ki kero me ngeyo in macalo in latin awobi ma ocung pi movie industry kulu i Northern Uganda ma pire tek bot jo mukene ni onge kong in ibedo anga kikome. Ah, ber apwoyo twal omera Mr. Laughter. Mera alwongi ni Yeah. babana. Acwiny Bal mo pe. acwiny i nino matin eni-ni. Mm. Ah, kombeddi cito ni botwa kany tye cawa adek ki dakika adek me otyeno. Yeah. Ah, dong me dok i kom lapeny ma miti ma ipenyo, ah, an ki nying kilwonga ni Opio Lawrence Melody. Atye director me The Greater Acholi Cultural Movie Industry. Uh, ma abbreviation eni tye ni Gachumi. Uh, now, uh, The Greater Acholi Cultural Movie Industry uh, tye watimo tic mapol pol. Uh, gin ma dong pire dit loyo ma watimo ene watuko cinema nyo movie pa Acholi ma watuko ki leb Acholi dong content ne weng ki uh, props and costume ma gitiyo kwede weng polle bedo jami pa Acholi. Yeah. And uh, ki bene watye ki uh, dul pa lumyel man ene ma gimyelo myel pa myel Acholi, myel labole, bwola, laraka, ding ding, ajera, obero, okoje, okojo, otole, ki myel mukene ma padi padi. Man eni aye gin ma Gacumi gitimo. Ki bene watye ki dul pa luco buk ki but ki dul pa luco lwod ma gicoyo man eni lwod ma ocwiny atika atika ma dok i kom uh, tekwaro pa Acholi. Mm. Uh, eni aye wiye wiye ngo ma dul ma kilwongo ni The Great Acholi Cultural Movie Industry obedo. Okay. Now, um, the Great Acholi Cultural Movie Industry, uh, kani wapeny, uh, ocako awene ki dong uh, nga mucako ki dong pi tyen lok ango ma oweko wun ocako man movie industry ma kite ni i Northern Uganda. Uh, eni eh, lapeny ma pire tek tutwal omera. Eh, ka waloko i kom The Great Acholi Cultural Movie Industry nyo Gachumi, Mhm. uh, en obedo neno ma myero awacci okelo i cwinya. Yeah. Uh, me ilo kaka ma mega ki tekwaro ma mega ki dong eto dok yaro diro ma naka yang acon Acholi tye kwede Mm. wek wi lobo ducu gunge pien kaka ma kilwongo ni Acholi ni Yeah. uh, onyo rok ene tye rok mua bor ki dong gitye ki diro ma padi padi ma okanne i igi kunu ma wi lobo Yeah. myero onge. Mm. Pi mwaki mapol adada wan macalo Acholi kingeyowa pi jami marac keken. Uh, Mm. labolle i kom lweny mukato angec mubedo mwaka 25 en oweko kaka ma gilwongo ni Acholi ongene matek tutwal. Kombeddi can an macalo awobi matidi atamo ni omyero alok uh, ododo pa kakawa macalo Acholi wek Mm. bene uh, Jami man onongo gingeyo ni Acholi gitye gitimo jami maraco keken oluto olokke kicako neno jami mapadi padi ma Acholi ber ma Acholi tye kwede nyo diro mapadi padi ma okanne i kom rok ma kilwongo ni Acholi ni oweko acako neno eni ni labongo cente ento aye i Lubanga ni gin ma bicako eni kit ni ngo wange otir kore dok bene wange onyako nyige ci The Great Acholi Cultural Movie Industry wacako i mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye aryo obedo nino abiro me dwe me abiro mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye aryo ma joining university Gulu University en aye abedo ki kero ento dong meno ni dong ki miti ni dong tye i cwinya con con. Okay. Okay. So ka dong kit ma iyabo kwede iwaco mwaka alip aryo ki apar wiye abiro kuman ko? Mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye aryo. Oh, ki pyeraryo wiye aryo. Okay. Mwaka alip ki pyeraryo wiye aryo. Now, wangeyo jami weng tye ki ngwenne gukokke kit ma dano waco kwede. So, ma peya wacito i ngwen gukokke pi movie industry, amito kong iwacca kong kit ma dong wun wuyabo timo movie industry, tye movie industry keken i company eni tye jami mukene tye ma wutimo macalo kampani man ma Gacumi. Tye jami mukene ma myero oluto jo ma tye ka nenowa gunge, guwiny ni gin aketa eni wun bene wutimo mapat ki movie industry. Ber matek tutwal. Kit ma aneno ni winyo amiyo wiye wiye nyo introduction kwede ni The Great Acholi Cultural Movie Industry pe tye dul ma ocung ki neno me tuko cinema keken. Eni tye neno ma tere tut doki i Gacumi watye ka timo jami mapol pol. Me namba acel, lek ma megwa nongo obedo ni wabed ki kero me guro dog bulu mapat pat wek cak mino itgi pwonye ma romo cako kelo cente i cinggi. Pwonye eni bedo i yo ma gining pien kombeddi cawa-ni waneno waneno kwo pa bulu kit ma bulu gikwo kwede nyo ka awobe weng mato kongo tic mogo marac rep ki nga nga eno weng nyo tye matek adada i lobo Acholi cwale yung bulu kany ci wek waweny meno pingo pe wacak movie industry i movie industry ni wabedo ka pwonyo dano ki camera works like cinematography wabino wapwonyo dano ki editing wapwonyo dano ki script writing wapwonyo dano ki jami mapol ma jami ego ni romo konyo kwo pa bulu moni pien ka inongo ngec ego ni olo to kwoni romo lokke me cako timo gin mo ma konyo society nyo community ka ma itye ibedo iye. Oweko me lok watimo cinema calo wai but yub me dul eni-ni pien keken wacako dul me myel pa Acholi ma kimyelo ipwonyo iye myel pien ka ineno mot ka ma an atye ka bedo iye ni kilwongo ni Limo. Limo tye iye kabedo acel ma tye ki dano ma gitye ka kwo ki me dwo jonyo madwong adada dok bene tye ki dano ma kwo level kwogi tye lapiny matek tutwal ma lunyodo mukene pe romo cwalo i gang kwan ci oweko wan wawaco ni kwan dong wayubo gurup me myel obed tye wek ka ce latin moni tye ka kato ki i te tek to ibino iyweyo wii ki myel wamiyi tam kenyo ipwonyo bene myel acwili ca okene bene okato kwede woko oluto konyo jami mogo manok nok ca kun kare ki eno oweko wakelo myel obedo tye iye. Now i kom myel enoni wawaco ni pe wagik kenyo keken myero kimed jami mogo matino tino i kom obed tye wakelo jami weng dong me MDD music bene tye kenyo wapwonyo, lwod bene tye kenyo wapwonyo, en drama bene tye kenyo wapwonyo, ki dong kamera ki eni editing ki jami mogo ego ni me just kelo bulu kacel ki yabo wanggi ka mukene gipe ka nenone tutwal. So ma nyuto gin ma pire tek ma watye tic kwede en aye me konyo bulu ma tye i area ma mego kenyo ma tye almost aketi ni jo ma nongo kerogi me kwangi kero me timo jami mogo pe gitye ka konyogi me pwonyogi wek gin gudire cok ki nongo oluto skills mo oluto me en editing gi yubo movie gi ni ma tye ka konyo dano tutwal. Now nongo dano macalo in ni tek tutwal i area mo keken because ijalle piri keni ni omyero inong kare ipwony dano ma kite eni ma nongo pire tek. Now, amito kong aniang kong wun macalo Gacumi onongo dano nining nyo ka ngat moni mito joining man me company ma megwu wek obed calo actor nyo actress nyo obed calo ngat ma mito bedo director, movie director nyo gwok mito ngat ma nongo actually kit ma nongo ngat moni romo joining iye nyo kit quality pa bul ango ma wun wutye ka targeting wek gubin i company ma megwu ni. Me namba acel, this is the CBO ma watiyo for community. Yes, this is the legalized registered CBO with a registration number 0156. And criteria namba acel ma watiyo kwede me yero lutuko ma megwa nyo jo ma gibino botwa, me namba acel, ka in ibino botwa ni imito joining, watiti clearly the terms and condition ni wan macalo kombeddi cawa ni Gacumi wape ki donors, wape ki sponsors. Jami ma watye timo ne eni me namba acel, the more you invest in yourself, the more you will have what? Opportunities and maybe money, money opportunities. So, atye tiko maber in ingeyo ni kibibino kany, you are coming to end of your service as a volunteer because we cannot pay you because we don't have that capacity. Awa wacci bene ni wabimiyi ngec, wamiyi ngec ma nongo wan watye kwede calo ma lukke ki ngo ma in imito pien form tye ma ibino i picking. Ki i picking form nongo watye ki department mapat pat me myel tye, me film tye, kono directing, kono gin ango weng inongo tye kenyo. So in i picking ka ma ningo imito department ma imito gin aye ci kicako training in i line of ngo that department. Ki dong pole watiyo ki pe watiyo ki bul keken watye ki mege me mwaka pyeraboro weng i kinwa wa ki muzee ni weng gitye ki watye ki lukwan mogo bene i kinwa daktari, doctors ki lawyers bene gitye. Wan gin ma watimo ma pire tek ene watito like an macalo director ingeyo people want to be people want to be where there is a vision. People are led by vision. So an atito vision ma megwa macalo Gacumi. Ni Gacumi, wan watye ki neno ni nge mwaka abic oluto mogo nongo wanongo jo mo ma giromo cung i komwa ma wan oromo bedo ki kero me culo lutukuwa, oromo bedo ki kero me culo department mapat pat ki dong oromo bedo ki kero me culo lutino ma watye kwedgi i gang kwan. So movie eni ma watuko ni watuko me namba acel to gain experience and to get exposed. Wek ka ce ngat moni cane picking interest because investors ki jo mukene pe giketo cene i gin ma nongo pe guneno kore tye. Ci ego ni ma wan watiyo kwede me nongo lutuko ma megwa ki dong an I have my instinct. Waromo bedo wot i yo man then I meet a cast or I meet ngat mo i wang yo then my instinct tells me ni ngat eni ni can be a movie actor or a movie director or a script writer or something like that. So pole ka instinct ma mega owaca kumeno acito bote ci apenye. So ka apenyo anongo ni obedo ka yenyo opportunity ma kumeno ento pe ngeyo ka ma myero ecit iye then such people engo wacako mentoring gin. Yeah. Okay. Ma nyutti wek in i joining no ibino ikwanyo man ma kilwongo ni card nyo form then you register after registering ci dong oneno kit na nongo ngete ni romo fitting ke group ma megwu ni kumeno ko? Yes. So form me tye kiculo ciling adi me gamone? Form ma megwa, we pick the form at a fee of a non-refundable fee of 10K. Then in the registration, yes, in the form we have a lot of keto cing mo myero iket ci myero kono LC1 ma megi ki dong biography ma megi should be stated clearly, your age status, and a lot of other things are included. And then some other and then some other small requirement and the membership fee for joining the association. Yes. So ka an joining, how long does it take me really to do that lesson? Kwan ma nongo atye kwane romo tero kare marom me? In the form, there is indication of time period. As long as you're still with Gachumi, you will always keep learning. Ibedo ka learning jami mapol. Ne kwanyo wang adong. Ka wamako movies keken, kombeddi cen watye ka mako music video madwong adada bene. So, Wa gene ka waneno ni in dong icek ma iromo wot i field, ca mukene kikwanyi ngo kiteri i field oyo kite ciling adi mo manok kimiyo me ngo motivating ngat mo eno ma nongo like the apprentice. Okay. Yes. All right, mono, yeah, mono gin maber tutwal. Yeah, in ma itye ka nenowa, itye ka winyone kore ki kore, ka ce itye ki latinni mo gang kenyo uh, ma imito olo to bene onge kit me timo movies nyo onge kit me editing nyo onge kit me myel man cultural dances eni i leb Acholi, you're welcome. Uh, ladit eni en obimiyo namba ne at the end uh, nyo abiketo piny kany. Ka inen bene itye ki kony mo keken for those ones watching from all around the world because I know this channel can be watched anywhere. So we shall also in include English as well as we know other people don't understand Acholi. So that would be part of our our discussions as well. But I wanted us to start with Acholi because the movie is going to be premiered in Acholi land and myero kong waket priority leb ma megwa ka dong wacito i leb pa otara pien pire tek ni wun jo ma gang kenyo ni uh, ma oneno bene channel man wek obed ki ngec iye pire ki tek ben eni watye tutwalle me kelo premiere movie moni eni wabicako lok iye kombeddi cani Ma peya acito me lok i kom movie ma tye ni, amiti ka iwaco wa kong movies adi dong ma wun dong wuyubo in general and then ma dong wan wabicito ka premiering i ceng abicel-li tye movie ma mene just to give us an idea wek ngat moni obed ki ngec iye. Yeah, so uh, mono mono inge lok me network pe tuko ca mukene jami ne rweny kore ki kore. But anyway, so watye ka neno kit macalo movie eni company eni nyo group pa bulu eni matino eni gitye ka kati ki jami ma gin twero timone in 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 their culture pien ni pire tek tutwal ka ce in latin awobi uh, matidi uh, kuman olo twe kati ki yubo movies. I ngecca angeyo ni gin dong guyubo movies maromo about nge calo angwen nyo abic ma gitye ka yubone ento ma gin tye ka yubo movie premier ma obibedo tye i Elephante Commons ka in itye i Northern Uganda i Gulu District ibingeyo tye ki yub uh, ma obibedo tye ceng abicel ma pire tek tutwal in omyero ibed tye iye icit bene wek inen uh, kit macalo jami tye woto kwede kunu movie eni kono kiyubo i Acholi pe dok kiyubo ki ka mo keken. In ma peya ineno movie ma kiyubo ki i Northern Uganda, pire tek ni ibed ki cwiny me cito ka supporting talent ma a ki i Northern Uganda pien talent ma kite eni nongo gitek. Dok bene ka ce dano loko ni a lok man me ma wan walwongo man jo mukene a bulu tye nini gitye ka balo jami kwan pe ciling pe bulu tye ka mato jai bulu tye ka timo jami mapatpat ento wangeyo ni pire tek ni in ka ce itye ki gin mo me atimani oluto myero inong kare icit itim man ma kilwongo ni icit ibed tye i man ma kilwongo ni i Gacumi because it's gonna be very very important ka ce ineno in kikomi io i movie premier man eni ma obibedo ma pire tek tutwal ka ce in ingeyo ni you're there in northern Uganda ma ibibedo tye on Saturday at 3 to 4 bibedo tye ma wili wili dok magwar tutwal in me neno movie ma kiyubo ki i northern Uganda. It's very very important ni in icwak dano ma tye i area ma megi dok icwak company ma tye i area ma megi ma nongo olo to bulu matino tino ma gitye ka yelle i cwinygi me kelo jami ma pire tek i northern Uganda. Actually movies dano pole tamo ni Nigerian movies keken aye movie mabeco. which is not real pien ni ca mukene Nigerian movies bene gin gucako en kit ma gin awobe eni gucako ni now latin matidi ma pud bene tye mwaka nen calo pyeraryo wiye adek nyo pyeraryo wiye abic keken en aye ocako company an en me yubo movie ni so pire tek ni in icit iyub movie ni I mean ibed tye i premier man ma gin obitimo ma pire tek tutwal ma obibedo maber tutwal. Man eni cokcok eni i Saturday ma bino eni i Saturday ma bino eni i nino dwe abiro movie eni kono kilwongo ni Obura the warrior right so en obibedo tye ma movie eni obibedo ka maleng dok bene ngat acel acel ducu ma tye ki miti me bedo tye iye I'm very very sure ni you so much welcome and you so much welcome into this wonderful movie premier ma obibedo tye i Elephante Commons. Now pire tek ni in ka ce itye i Northern Uganda ibed ki ngec dok ibed ki kero me cito iye. Welle kono en obiwaco wa bedo ciling adi pien ni ca mukene watamo ni movie mere myero obed i America keken nyo i Nigeria keken nyo wamito neno kono Zee World ki anga anga gi. Wan dong watye ki Gulu World pien icito i Zee World dong watye ki Gulu World ma in iromo cito ineno movie ma kiyubo ki i Northern Uganda. Huh? So, Limo uh, good. Eh? Luwo ni nga? Very limo kany. Eh, limo wood. Luwo ni limo wood production. Pire tek. So, yeah, pire tek. Uh, yeah, wapwoyo dugu. Ne itye ka waco tam mogo ma pire tek tye. So, America iwaco wa kong an da tongo wiye wiye ca ma ipe ni, but it would be good ka ce in be iwaco ki dano movie eni premiere ne kikome obibedo awer ki dong nyinge kilwongo ni ngo ki dong actors ma gu acting i gwoki ngo ma dano expecting ki i nino eni oluto wek bene much as wacito ka lok oluto nongo bene dano ngeyo ni aa gin aketa tye ka timme i nino ma kuman kuman dok pire tek ni in ibed tye ka nenone. Alok kwede. All right, lwak weng ma tye ka nenowa. Movie ni kilwongo nyinge ni Obura the Great Warrior. Obura the Great Warrior is going to be premiered from Elefante. Cake ca bungwen cawa angwen me dyewor. Dong donyo kong bibedo ciling alip apar apar ki dong tiket tye i wel me ciling alip abic ento dog gate tye i wel me ciling alip apar ki dong watye ki VIP tye alip pyerabic ki dong ka imito supporting wan ki wilo table table tye i wel me ciling alip miya abic movie ni eni ni tye ki cast onyo lutuku ma munya tutwal labolle watye ki ngat acel muywek tutwal kumalo me Uganda ma kilwongo nyinge ni Top Shatta Music ki olok kom Ziggy Mile. Ziggy Mile actually featuring ni calo wacci lutuk acel i kin jo mukene mapol ma otuko calo wai lalweny bene. So nino eno-ni bin kun ingeyo angeya ni en Ziggy Mile ma odonyo joining movie industry from all the way Nile Republic. Okay. And then pidi on uh, amazing character mukene macalo Lodi Boy man en ngene ki nying ni Obura ma dong oywek tutwal-li en bene tye lawer madit adada ka iwinyo pol wer pa Jackson weng ling wan nyakona ni ka Akeyo na so Lodi Boy en aye obedo the protagonist of the movie ma oywek tutwal ki nying me Obura ma wamine movie so nino eni bino kono tye expecting ni ibineno lutuko ma munya tutwal Lodi Boy pe tye lawer keken Kombeddi caa-ni omedo CV ma mege ki donyo i Gacumi calo latuk filim ki bene en tye Northern Uganda weight lifter ngat ma dong pud dong tingo nyonyo eni loyo aloya ma dwe angwen mukato kwede kweyone i gulu kany ki i bar pece pi jo ma gingeyo cito nongo guneno ma ocito oloyo award gin wa ki Kampala kuca. Bene watye ki ngat acel ma en tye won kom pa Northern Uganda Boxing Club Association ma kilwongo nyinge ni Malindra Danish. Obedo atuko action film i Kampala. So this movie Bura the Great Warrior tye a movie beyond, a movie that moves. So nino eno ni en Yeah. Yes, in ineno mapol twal bin wek inen tango ma tye i Northern Uganda pien pola kara kite kiwaco kwede ki Yecu ni can something good come out of Nazareth? Can something good come out of Northern Uganda? Come and feel the vibe of Northern Uganda. Movie industry, movie to the next level. Ki dong keken wan watye ki lutuku man eni boy eni kilwongo nyinge ni kilwongo nyinge ni Okema Jimmy en tye i kin lutuku ma mega mada ka ngat oneno movie mo acel kilwongo ni World of Pain en aye awobi mutuku calo Odinga i movie ma kilwongo ni World of Pain en bene this time otuku bura calo wai lamyel dok bene otuku part calo wai lalweny bene obedo tye iye ci watye ki dano mapol adada ma pien wek inengi atye ki dokto acel bene mutuko ma tye i ot yat madit kilwongo ni Dr. Arian Milton so dane kacne tye gin mapek pek. Okay. I mean, yeah, pe. Ka ka inen ka inen jami ma dano bedo bedo iye kede nongo gin ma pire tek dok bene nongo dano maro. Dano onongo tye ka expecting pien aneno kit macalo wabedo ka sharing kwede first of all i channel man jo mukene dong guneno gubedo ka wai gin olo gibibino. Wele bene oketo wel mayot wel me alip apar wel me alip abic ka mo early birds ticket gini eni pe dok wel matek tutwal. The good thing ma atye ka marone en aye ni this movie is based ma jami weng omako ki Gulu kenyo kumeno ko? Omako weng ki i limu actually, limu kany pe wakato ka mo ka mapat. Okay. So ma nyuto ni jo mukene ma nongo tye i area ke ingeyo dano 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 myero ko obed dong ki cwiny me cwako jami ma gang kit ma an jwi awaco kwede ha pe itam ni pe itam ni dong ka ibedo ka neno kono en Nigeria gi kit awaco ni ko Zee World gi ko nga gini kong dong ikwany karini icit kong i Elephante i ceng abicel please cet kong alip abic moni kwany ka iketo alip apar moni kwany ka iketo icit inen kong jami ma kiyubo ki i Northern Uganda kenyo wek in bene olo to inge ni a jami eni pe jami mayot an aneno trailers pa movie ni eni ba ka onongo bed ni an abed tye dano ma nongo ni tye me area ba onongo an aye abibedo namba acel me cito kunu kumeno kikome pien ni kit ma atye ka nene kene ni movie eni nen calo omaro bedo movie mo pa ma bene John Remo gini pud wiye wiye bong bong nongo kong John Remo gini nongo pud ke dwaka kong ke dwaka kong gino ni kong ke dwaka kong video ni kong video ni orwenyo so muting video ni nen calo but kit awaco kene ni movie ni obedo movie maber tutwal ma in ka inongo kare me cito ya you're back on so you're good now ka in pud peya ineno movie me lweny maber kit ma kiwaco ni lweny i kome ni ma pud kono i America keken gingeyo goyo lweny-nyi bino i movie eni ibineno ki wangi ci ibineno berne kit ma aneno trailer ne ni pe tye marac tutwal and the good thing bene calo acting purely leb Acholi ko Weng tye i leb Acholi ki bene subtitle tye pi in ma pe ingeyo leb Acholi. Okay, subtitles tye. Yeah, that's a good move. That's a good move. Ka ineno subtitle tye no ber. Pi ngat ma nongo pe ngeyo leb munu bene would be really good for you to join. Afo jo ma tye ka joining ka smashing kong like button kenyo mina wa comment ma megwu. Be ka itye ki lapeny kenyo ma tye kelo wa cone wa kenyo wabineno lapeny ka tye. Pud pe aneno ngat mo mucoyo lapeny kany. Angeyo wari ma pe dong watimo live stream so ka ineno dong live stream obino kany pol kare ka ineno atimo live stream nongo dano miyo comment. Ka itye ki comment ma megi co piny kenyo nyo itye ki lapeny mo keken ma itye kwede co piny kenyo I will just look it and then wadok iye. Now gin mo tye maber ma dok iromo tito wa i kom jami ma nongo peya gwok itito nyo gwok gin mo pat ma tye ma peya gwok dok wawoto anyim waneno gin mukene. Gin ma aromo waco ne pi kombeddi cawa ni en aye ni legana cito bot lwak weng itye Africa, itye Europe, itye Australia, itye itye kabedo mo keken i but world i but lobo mapat pat. Komi pe obedo kany ento oloto ca mukene tye ki cwiny me konyo film industry eni wek odong ocit malo wek oyare i wi lobo lung wek supporting rok bene mukene mapat pat mon to lutino kic lugoro ki jo mapadi padi. This is a CBO feel free me supporting wan i yo mo keken ki dong ka itye cok kany iromo bino i abicel nino abiro i Elephante wek ibin ityel kor lutino acholi ma gitye ka yelle me timo gin mo maber ma nongo pien kit wa i Baibul bene kicoyo ni agoyo gum i tic cingi ma nyuto myero itim gin mo ka wek igo iye icito pa dano ni dong kigoyo gum iye in dok icito iyuto ayuta ko tim gin mo wek kigo i tic cingi so alego ni wabin nino eno ni i wel mapol pien walwongo wele madwong me bino i yub eni ma nyuto ni yub eni pe tye yub matidi tutwal walwongo labolle walwongo rwot acang me bedo calo wai welo awora walwongo Major General Otemo Awany ocoyo waraga bene bot Chief Justice Owiny Dolo ocoyo waraga bot Honorable Aol Betty Honorable Boss Mego Tim naka nen eni ni ca aboro ni dyeceng aa i bot Rwot Yucup Adek ma waloko lok mapol adada madok lok kom kaka Acholi ki dongo ki roco gang pa Acholi. Ma nyuto ni meno eni ni neno ma ma buguro kaka olu dok obikonyo me nyayo tic bene i cing lwak ma megwa ka ce inen miti wa ngo ocobbe kit ma nongo cawa okene an vision bearer nongo atye neno ne kwede. Yeah. Yeah, dano woto coyo comment, dano woto coyo comment as much as atye ka neno dano tye ka nenone madwong. So, wun jo ma tye ka nene, put in your comment ka wutye ki lapeny mo keken bot ladit en ma loyo man ma kilwongo ni Gacumi ma tye kilwongo ni Great Acholi Cultural Movie Industry. Mono in short, gin lwonge ni Gacumi ma gitye ka yubo premiere me movie ma meggi ma obedo tye Elephanta. If you are there in northern Uganda, be sure to go there. And now, amigi lapeny bene pi jo ma nongo dong obibedo like online gi jo ma nongo pe around, how would they access those movies? Dong you may after you premiere it, wan dong mukene wabineno nining onyo wun macalo oyubo movie wuni, wucato movie ni ki ning wek dano onong keco pud wutye ka yubone me nono. Wan kombeddi cawa ni movie ma megwa ma wayubo me acel kilwongo ni World of Pain. World of Pain ma wayubo wa distributing o woko bot dano weng wek gunen bene ni meno i Uganda dong gucako ngo timo movie level ma kuman kuman. Movie aryo ma watimo obedo abiro kilwongo ni Bury Me in Your Heart. I dwe me abiro eno-ni watimo ci kiminiwa tam ni kite ma cawa okene tuko movie mito jami madwongi pud oto ka ituko ki wek dano obed ngo ka wil calo kopi ka iwilo gwok alip apar nyo gwok luku nongo kit macalo cawa okene kitimo agree kwede so oweko watye ka bedo piny next year eni wakati ki policy ma megwa ma nongo dok i kom ngo jo ma gimito accessing movies ego-ni. Okay. So for now, ka dano mito movies macon ma acting ginongo kwene ko? Kombeddi cawa ni watye ki YouTube channel ma megwa. Movies madwong iye adada ma waketo films wa ki film watye Gacumi TV. Ka icoyo Gacumi TV kunu icito inongo iye jami weng ma watimo actually pe movie keken walwod wa ki nga ki jami mapol ci inongo tye iye kunu. Ki dong bene wukonywa subscribe, sharing, wuminiwa comment wek wanen ka ma nongo cawa okene gorwa tye iye. Okay, so kilwongo Gacumi TV. I will link it here. Okay, and show too. I will put it on the show notes. Jo ma gimito cito ka nene after watyeko program eni live. In jo mukene be jo pi jo ma bineno lacen pien ca mukene jo okene pe oneno live. So jo mukene bineno lacen bene bed ki kero bino i description wabiketo link pa Gacumi iye wek nongo in icit inen movie eni ka ce pe itye ki kero me nongone. Pi jo ma tye ka neno wa i Facebook oluto bene owek wange wucit i YouTube oluto subscribing i Gacumi pien eni pire tek pi wun jo ma nongo neno wa ka mo keken ka ce inen jami ma kitimo gang kite eni maber ma nongo cuko cwiny bulu. The only thing ma amaro en aye an amaro tic ki bulu en en bulu aye gitye ka timone kite eni ma nongo initiative oa ki bot bulu it's a very good thing. Pe angeyo movie industries adi ma tye i Gulu district kenya angeyo nongo Footmark Films nongo tye pe angeyo ka pud tye ka tic and then there's another one moni ma nongo ladit nyeri moni kilwongo ni Komakec he was running it kare ma atye Gulu kunu wiya po nongo and then for now dong Gacumi pe angeyo ka jo mukene yeah Steven I think Komakec Steven or somebody wiya pe po i kom nyinge kikome he had like a movie huh? Watye ki movie okay production office ma gitye i Gulu kany ma angeyogi watye ki United Youth Entertainment ma tye i Tax Center Gulu Film Production watye ki Footmark Films watye ki Rough End Films watye ki Northwood Production watye ki Deserwood watye ki Future Glory gidwong gidwong. Okay. So, kit dong gin dwongi, do you guys come together and then organize like an event? Calo ma migi-ni, are they kind of involved iye? Ka jo tye ka timo me just gin ma megu ma ngeto mo like the other industries, they're not involved in it. Yeah, an atamo lapeny ma pire tek tutwal. Wan macalo dul pa Oyub Film, watye ki umbrella ma megwa ma kilwongo ni Northern Uganda Filmmakers Association, ma president ma megwa kilwongo ni His Excellence Ojok Odongo, ma tin eni bene gitye ki yub madit adada i Gulu kakany i Tax Center, ma ka minongo ni the creative and people who are interested in multimedia computer something training gitye i tax center ma wan macalo dul pa Oyub Film wanongo kare bene me bedo kacel i dul ki sharing jami mukene. Ka bene watye ki premiering kuman, mukene gio bene i premiering mukene pe gio pien dano bedo ka mapadi. Yeah. Okay, so ka ineno tye ki umbrella ma at least nongo jami ma kite ni romo timone iye bene pire tek because somehow kit ma dano waco kwede ka watye lakacel things move faster but ka ngat acel acel tye kene ca mukene bedo tek. But kit ma dong itye ka timo gini for this Saturday ticket dong tye available ma ngat mo romo nongone accessing ki nining ka ce ngat mo gwok nongo do you have it online kece tye store mo ma myero icit iye specifically wek igam ticket eni iye pi jo ma nongo mito wilo ticket ocon pien wangeyo pud wadong ki almost nino angwen abic kulu me o tye on Saturday right or kece Sunday Saturday Yes. The premiere is on Saturday, right? Madam, yes. Okay. Ticket ma megwa kombeddi ca ma lok-ni dong tye available. I wele kong awaco gi ni gi ticket tye alip abic, ki dong watye ki me alip apar, ki dong watye ki me alip pyerabic, ki dong watye ki me alip miya abic me supporting the premier romo wilo table. Ki dong iromo bino i office botwa i limo, wan by the way watye i limo i nget opposite school ma kilwongo ni Malo Ludia. Ki ka inongo kenyo tek watye i gang Aledi Zulu. Ka ibino ipenyo ka ma gang Aledi Zulu tye keli wa botwa nyo ka ipenyo Melody ki o i limo mere ipeny ni imito Melody pola dano gingeyo nyo ipenyo ka ma kimiyo gikeli wa bota ci inongo ticket ma megi. Online ticket kombeddi cawa ni watye reception me Elefante ka ma premiering bitimme iye tickets tye kunu ki dong by diki ni nongo watye ki online tickets ma nongo tye available so you can even buy online. Kite ka bed ni pe ibitimo attending just to support. Yeah, that's yeah. Mo ma gin ana me atamo because i jo kene ma nongo gwok mito wilo ticket mere me supporting wun wek nongo wilo to ngero mo keken romo cero nyo be kit ngero pe ocero but at least nongo supporting premium ma megwu because i jo mukene ma just why ni ah ai culo ticket pi jo kite ni whoever comes ma pe ki cene can go on and bedo me iye kun neno movie. So yeah, mono gin ma pire tek me neno ne. And then afterwards dong strategy ango ma tye kwede for the future kit dong movie eni pud dong kind of movie ma tye the newest movie. Do you have any more movies coming on? Wutye ki movies manyen ma dok Yes, dok bibino after movies eni? Wan watye ki movies madwong. Actually, Gachumi, for the 2 years ma wabedo in the film industry, we have been able to produce like more than 20 movies. And, More than 20 movies? Yes, more than 20 movies. But no ma tye out tye adi? Ma tye out pud tye wacwalo World of Pain ene full movie ne tye out. Ki dong we have like maybe 6 to Unen kong. In di coja gine oto atoya. Yes, what's up? Okay. Nen calo gwok cim pa ladit ota nyo kamera ne pe tye ka tic maber. But anyway, ageno ni iwinyo kore ki kore ka ce in nongo pud pe inongo kare me niang ngo kikome ma tye ka timme. Ka en odugo ci wamedde kwede. But angeyo ni iniang, this is all me coko gang ki dong me neno ni things that are being done around the world in northern Uganda, we should expose it to the world. Very, very importantly ni ca mukene we don't have the things that other part of the world has, but if we are able to support the young youth or the young adults that we have around in our community, would be really a good thing for everybody to really go. Now this premiere is going to happen on Saturday at 7. That is Elefante Commons, for those ones who know where it is. It's just by Peche, Kaiti Gulu Town. Yo Peche Kenyu, Kecharity, opposite police barracks from the back. from the other side wek icit supporting lutino awobe eni pien pire tek ni wa supporting gin ka pe wan supporting gin then who is gonna do it we have to at least try our best me neno ni wa supporting lutino ma gitye ka kelo video nyo movies ma pire tek tutwal i Northern Uganda. Mono gin mubedo tye ma watamo ni wakel botwu man macalo Tammi Ber TV wakelo jami mapat pat pi in ma nongo itye ka following wan bene we know for sure that we're going to have lots and lots of content ma obicako bino i channel eni pa myero awecciwu wiye wiye wucako nenone wamiti wabed serious ki channel eni wek wacak kelo jami mabeco pi Northern Uganda ki dong jami mabeco for all around the world exposing Northern Uganda topical issues wabicako discussing in this channel uh, whether it being educational wek wacito waneno jo me politics jami mukene ma nongo wamito ngeyone wabicako kati en ki exposing jami mogo mabeco ma nongo tye ka timme uh, more or less in Northern Uganda wamito wakel botwu kore ki kore bene wek nongo in ibed ki ngec dok ibed ki kero me niang jami mabeco ducu ma timme. Pien pire tek, ca mukene watamo ni nga um, ca mukene bedo tek tutwal ki wan me neno ni uh, jami mukene ma wakelo ka maleng no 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 myero obed gin maber pi in uh, kore ki kore. Now, ka ce itye ki tammi mo nyo itye ki lapeny mo pi movie eni, cona kenyo wek anen ma peya aa ki kany. We actually have about some few minutes to end the program. So ka itye ki lapenyi mo keken i lok kom movie eni wek ange uh, ma peya nongo waa ki kany. Cona mere i comment kenyo. Ka in pe subscribing bene channel me Tammy Bear TV, go and subscribe wek supporting wan uh, macalo uh, jo ma nongo watye ka kelo ngec eni ka maleng. Ka ce inen ni uh, i subscribing bene nongo konyo wan me kelo jami mabeco pi Northern Uganda pien channel eni obikelo jami ducu ma lubbe ki uh, yeah, lok me actually kore ki kore pien onongo pire tek ni in bene ibed ki uh, jami ma nongo uh, romo konyo in ma nongo romo weko konyo wan bene wek nongo wange ni jami mukene ma tye ka timme i Northern Uganda nongo pire tek pi wan kacel acel. Now, uh, lok mukene ma tye en aye ni lutino mogo ma gitye uh, i Northern Uganda en area me limo ni uh, kony ma nongo in itwero coyone kore ki kore nongo myero obed tye uh, ka ce in itye ki myero me konyogi uh, abiketo namba cim pa ladit en ma an abedo ka lok kwede ko wek aket kong kompiuta na kong manok i mac. Pud wabedo ka loko lok a battery, battery na bedo ka ringo so aka hooking kong manok then we shall just continue uh, in a short while uh, but wek ange tammi uh, i channel man mina comment ma megi wek olo to wamed anyim kit macalo waneno kwede kwo ma tye ka uh, bino eni pire tek ni uh, ca mukene wayubu wek wangeyo kit ma nongo Ya waromo nyikke kwede anyim me konyo lutinowa eni man me Northern Uganda pien ka ce wan pe wakonyogi nongo ngat mo ma twero konyogi pe wan aye watye guti me konyogi ka ce wanyuto ni a gin ma watye ka timone-ni tye ka time maber ka ce wanyutigi bene ci for sure ange ni gin gibibedo ki kero me niang ni jami ma gitye ka timone-ni pe jami maraco ka inongo bulu ma giketo cwinygi me yubo movie kite eni gin ma an aromo timone ma pire tek en aye awacci ni ket cwinyi in macalo latin mo keken ma nongo itye ki kero me nongo ngec eni pien kite ma en owaco kwede ni welle bene tye wel mayot tutwal wel me alip abic pe tye wel matek tutwal ka ce in iculo me cito ka neno movie ma kite eni now lutino eni ki lutino ma an angeyogi kome kikome ento wek akelogi i channel man wek oluto gunyutiwu jami ma nongo gin gitwero timone maber pien ca mukene waneno ni bulu ma gitye ka mato jai dwong tutwal bulu ma gitye ka mato kongo bulu ma gipe ka timo gin mo keken there are really really so many and we want to try to support and bulu ma nongo at least tye able pien ka ibedo abeda mot ma pe itimo gin mo lutuwa kwo bedo tek tutwal pi in Pire tek ni oluto iyeny gin mo ma nongo itwero timone ma nongo oluto konyi. Ngec ka inongo you will never leave ngec, ngec pe bia ki i wii. The smallest knowledge ma inongo you will actually gain a lot pien pe itam ni aa kong myero kong kicul kwan ca mukene pire tek but ca mukene bene there are things that ma kite pe icito i gang kwan you are able to do. Not that ni kwan pe pire tek, kwan pire tek but oluto myero inen ni jami mukene tye ma nongo in itwero timone ma nongo weko nongo bene iromo nongo yo me kwo. Yo me kwo pe dong tye kwan keken, jo mukene tye ki biacara, jo mukene tye en ki movie eno, lutino mukene Lubanga ominigi ngec me tuko, jo mukene Lubanga ominigi ngec me gweyo odilo, me ngwec. So en ngec eno ma nongo in inongo ni iromo tic kwede ma nongo konyi weko in ibedo ki kero moni ma pire tek tutwal me cuko cwiny dano ma nongo tye i area ma mego. So mono aye gin ma tye uh, tye ni wabedo ki ladit ma kilwongo ni Lawrence Opio uh, ma en aye obedo uh, welo wa mekwa. Dong wabicako kelo live stream ma kite eni madwong ca mukene wabitimo ne live ma nongo bene watye i studio ca mukene wabitimo en virtual uh, interview kuman ma nongo bikonyowa bene me neno ni uh, in ma ne tye around the world inongo ngec ma lubbe kit ma nongo watye kwede. Jami mapol obicako bino i channel eni, watye ki podcast ma bene obibedo ka medde, uh, wun wungeyo uh, wabedo ka yubo podcast ma nongo obibedo ka discussing topical issues i channel ma kite eni ma obibedo maber tutwal ki dong bene watye ki kare me um, nyuto jami mukene ma nongo tye i Northern Uganda ki nongo in ngat ma nongo pe ingeyo nongo bikeliwu kero me neno me ngeyone tye ber tutwal. Now uh, loko mo mapol tutwal pe atye ka koro latin eni ka neno dugu wek omotwu ci wagiko bene program ma megwa uh, ki pi nino matin-ni pien pire tek ni uh, en bene owecowa bye bye but angeyo ni movie ka obino wan weng wacito waneno Uh, ka pe ce pe inongo kare me nenone en ma obitimo i Elephante kikome-ni, nong kare icito en i channel ma gin owaco ni channel ma kilwongo ni Gacumi i YouTube. Abiketo i show notes kenyo bene later on icito i subscribing medde bene subscribing kwede uh, man ma kilwongo ni uh, Tammy Bear TV bene wek ibed ki ngec bene moni eni uh, me kelo jami manyen ma timme i Northern Uganda ki wi lobo ducu kore ki kore. Mono aye gin ma tye ka dong comment mo pe atye ka neno dano oketo likes ento ngat mo mucoyo lapeny mo kany pe ka ce itye ki lapeny mo keken ma itye kwede wek ange ma peya aa ki kany oluto wek wanywako waneno kit ma nongo jamine tye kwede pien pire tek ni ka ce ngec kikelo woko iromo miyo lapeny ma mege any question that you have just type it in there wek agamiwu onyo acwal en bot laditte eni. Now, myero aket namba cim pa laditte eni piny kany bene ka ce ngat ma mito kubbe kwede, in ma imito joining movie industry onyo imito joining gwok ngec me editing ki jami mukene ma nongo in itwero timone bene tye maber tutwal ni olo to inong kare icit itim pire tek kore ki kore ni ibed ki kare me timo jami ma kite eni. Ladies and gentlemen, it's all about Uganda premiere. That is, this movie is called Obua the Great Warrior, which is going to be very, very interesting. I've watched the trailer. It's a very, very interesting storyline. Ma kace in inongo kare me cito ka nene, I promise you, you're gonna be happy. Your eyes and your kwoni weng obinongo ni tye maber mamwonya ma ibi enjoying kore ki kore. So yeah, ka lapeny mo pe, I guess gin mo pe ci wagiko bene kany dong do. Pien nongo pe dong myero wabed ka loko gin mo ma dong nongo pe tye ka konyowa tutwal. But ka inongo kare, cit i Elephante i supporting great Acholi cultural movie industry wek icit ibed kunu inen ka ce bene inongo kare me me watching channel ma megwa eni afterwards apwoyo bene ni in ibedo tye kedwa you watch and also share like comment ka itye ki comment mo keken send it out wek olo to wadok iye lacen lapeny mo keken ma itye kwede keta mere kenyo an abineno ne kore ki kore ni adok iye wek nongo acwal botwu kunu kore ki kore an apwoyo tutwal me bedo kacel kedwa i program man dok wabinen lacen ka ce cawane oromo. Wun wubut maber pi jo ma tye ka buto, pi jo mukene ma pud tye i dyeceng, wumedde ki gin ma wutye ka timone. Oluto wabinen lacen. An apwoyo tutwal.